Sut hwyl bawb, gobeithio eich bod chi'n cadw yn iach ac yn ddiogel ac wedi cael cyfle i fwynhau rhywfaint ar yr haf wedi cyfnod mor hir o fod dan gyfyngiad. Does dim rhaid i mi ddweud fod y Cyngor wedi bod dan bwysau trwm yn ystod y cyfnod anodd yma ac mae'n diolch ni i'n holl staff ni am fod mor barod i addasu ac am fod yn ymroddedig i'r gwaith i weithio dan amgylchiadau anodd iawn i sicrhau fod ein teuluoedd a'n plant a'n oedolion mwyaf bregus yn cael y gofal sydd yn ddyledus iddyn nhw. Yn ystod yr wythnosau diwethaf yma, wrth gwrs, da ni wedi gweld wrth i'r cyfyngiadau symud gael eu lleddfu. Da ni wedi gweld niferoedd sylweddol o ymwelwyr yn dod i'n hardaloedd ni yma i fwynhau'r mynyddoedd a'n traethau ni. Ac mae hynny wrth gwrs wedi arwain at bwysau ychwanegol ar nifero'n gwasanaethau ni. Mae'n gweithwyr sbwriel ni wedi bod yn gweithio'n galed iawn i sicrhau fod yn strydoedd a'n cefn gwlad ni yn lân ac hefyd mae'n wardeiniad ni wedi bod yn sicrhau bod y strydoedd yn ddiogel ac nad oes parcio anghyfreithlon ac yn y blaen yma. Gwaith yna wedi bod yn fwy heriol nag arfer. Mae ganddo ni staff hefyd sydd wedi bod yn cysylltu â nifer fawr o fusnesau ar draws y sir yn cynnig cyfeirio nhw i gymorth ariannol ac hefyd yn darparu cyngor ar sut i ail-agor yn ddiogel. Ac da ni falch iawn fod cynifer o fusnesau wedi llwyddo i agor unwaith eto. Fe hoffwn i gyfeirio at y staff morwrol sydd yn gweithio yn ddyfal i sicrhau diogelwch defnyddwyr yn traethau ni. Ac mae nhw wedi gwynebu sefyllfaoedd anodd iawn yn ddiweddar gyda nifer o ddamweiniau a rhai o'r rheini yn wir yn angheuol ac yn drist tu hwnt. Maen nhw wedi mynd y filltir bella ychwanegol honno ac wedi yn wir achub bywydau. Ac bedrwn ni ddim diolch digon iddyn nhw am ei gwaith arwrol. Fe welson ni hefyd wrth gwrs stormydd yn ddiweddar ac mae'n gweithwyr priffyrdd ni wedi bod yn gweithio allan dydd a nos i glirio coed ac i sicrhau fod ein pobl ni yn cael pob gofal yn ystod llifogydd reit ddifrifol a dweud y gwir mewn mannau o'r sir. Ar ddiwedd yr haf fel hyn, mae'n dda gweld yn hysgolion ni yn agor unwaith eto ac ydyn ni'n dymuno yn dda iawn i'n holl ddisgyblion ni wrth iddyn nhw ddychwelyd i weld i athrawon ac i weld i cyfeillion unwaith eto. Dwi'n siŵr bod nhw'n falch o fynd yn ôl. Gai ddiolch i'r athrawon a'r staff ysgolion yna am y gwaith caled maen nhw wedi wneud yn paratoi i dderbyn y disgyblion yn ôl dan amgylchiadau anarferol ac anodd iawn ac i sicrhau eu bod nhw'n cael eu haddysg mewn amgylchiadau diogel ac i amddiffyn i iechyd nhw. Yn ola, gai diolch i chi i gyd am eich rhan chi wrth i chi gadw at y rheolau mwyn rhwystro lledaeniad y clwyf yma. Wrth gwrs, mae hi'n bwysig cofio wrth i ni wynebu'r gaeaf, nad ydy'r clwy yma wedi diflannu ac mae'n hanfodol yn bod ni'n parhau i ddilyn y rheola, cadw pellter cymdeithasol, golchi'n dwylo'n aml i helpu cyfyngu lledaeniad yr haint yma. Diolch i chi gyd am chwarae eich rhan i gadw yn cymunedau yn ddiogel. Diolch yn fawr i bawb.